Landrino Gondidomvera. Lerino by 16th of March 2025, and it happens to be on Sunday. While my time says 55 minutes after 17 hours, which is 5 minutes to 6. Chigawo chimene chakumadzulo ndipo bwalo limene muli ndine Charles Ben Longwe. Ndikulandireni somotel kuno ku University of Knox kumene mumadziwa nthawi zonse ntchito yake ndikukonzana maubongo, tiziona patali, tiziganiza bwino, things like that. Yeah, lero being Sunday, I enjoyed. I went to church. Mama wanapanga audio koma nakanika kutumiza, ndendikakanika kutumiza sindimaitumiza semene ndetire out of yoti singatumize nsweyayi. Komano tiyamike kuti tapemphera bwino, ena ife tapemphereredwa, as you know, ma situations amene tikudutsamo, nde ayi ndithu tatiya tichezeso pano madzulo ano. Chinthu chiyamba ndipepese kwambiri kwa anthu fans imene imayembekezera kuti Ben Longwe azitusa ma audio on everyday basis, ena mangobwera ku inbox yalero bwanji, mwatitaya, mwakuti, makosana mudziwe kuti kupanga audio yomveka bwino 20 minutes ukuyankhula mfundo, it's not a joke, guys. Let us speak the truth. It's not a joke, not at all. 20 minutes, 25 minutes ukuyankhula mfundo zomveka bwino, it's not a joke. You know what happens there? Umakhala kuti ukuluza mpweya, oxygen yako ikupita, nde you need now to relax. Ukhale ndithu pena pake pokuti upume, mwina uzipase 2 days, ukuyang'ana fundo zokuti wauza Malawi. Mwaona? Nde tikakhala pay, timakhala kuna kuti tikupuma. Guys, timapuma. Chito isiya masewera. Yoyankhulayi. Imene yetu matha kupita kuchipatala kuuza kuti musazayankhulenso kwa miyezi 3. You can go to the hospital and find out. Ndekungobwera ngoti, yalero bwanji, nkhani imeja imanyamula mtima tipase nikaye moni. Mwadzuka bwanji muli bwanji. Chonde mukamatusa musadaye. Tine magulu ambiri. Njeti mamba utumiza magulu. Tiliso ndi anthu ambiri fans imene sili magulu. Timamba so kupita kumekuja kumakatumiza. So it's not a joke, guys. Muzitipemphereranso. Fasi ntchito yophweka yokuti basi. Every time, basi. Tikupanga mwakuti. Makosana lero. Ndifuna ndiyankhule kuna utena kuti kumbutsa za nkhani ya kuchikangawa. Inu simunamalize tu nkhani ya kuchikangawa. Uti sinamalize. Ni nkhani yayikulu kwambiri. Singathe one day. Imene jaisiye nikaika mawa kankucha tibwera tizukute timalizitse koma sutu kukhala kumalizisa mfundo zina zidakabwera ndithu zambiri, mafunso ena adakabwera ndithu ambiri. Remember, nkhani ya kuchikangawa, I said that's my personal opinion. Sindikugwira munthu ufiti yayi, koma my opinion, mmene ndikuganizira ndimene ndimamverera monga nzika ya dziko lino. And I said it. Ndimankhula za kuchikangawa osati kuti kapena am related to Dr. Saulos Klaus Chilima, kapena waku family waku banja hayi, kapena kuti ndiri ku chipande cha UTM hayi, kapena ndiri ku Tonsa Alliance hayi, koma ndimankhula because him was our vice president mdziko muno. Nde muchomwecho analiso vice president wanga, so I need to be concerned ndi zimene zinachitika. That's why ndimankhulako zimenezo. Ndetibwera timalizise nkhani imeneyo. Nkhani imene ndili nayo pano lero ndi Sunday, ikuchokera ku buku la Galatia chapter 5, verse yake ya 1. Kumene akuti Khristu adatisandutsa mfulu kuti tikhale mfulu, ndipo tisakodwenso ndi goli la ukapolo. Amene mmadziwa kuwerenga mamu, mukawerenge. Galatia chapter chake cha 5, verse yake ya 1. Akuti Khristu adatisandutsa ife mfulu kuti tikhale mfulu, chotero tisakodwenso ndi goli la ukapolo. Mawu amene ndi akulu kwambiri, ndifake ndimanena kuti nthawi zambiri kumakhala mawu a Mulungu
ndikumachita relate ma Mulungu ndi constitution yathu tiziyendera limodzi. Tisakodwenso ndi goli la ukapolo. Kuti mwerenge Bible mukapeza kuti Yesu nthawi zambiri amapereka ufulu kwa anthu ache ophunzira ake, amauza kuti pitani mukalalikire ku dziko lonse lapansi uthenga wabwino, ndipo okhulupirira mukabatize mu dzina la Atate la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Nyumba imene akakulandireniyo pochokapo mukasiye mtendere wanu, imene akukaneniyo mukasase fumbi ku mapazi anu. Akulu aja anali ndi mfundo zonena kuti munthu azikhala omasuka ngakhale ali olalikira uthenga wabwino. Mwayiona ameneyo, munthu azikhala omasuka ngakhale akulalikira uthenga wabwino, azikhala ndi ufulu wache, asaponderezedwe kapena ufulu wake kuphwanyidwa. Ayi, ngati mwalandiridwa pa nyumba imeneyo, akulandirani kuti takulandirani, kukulowesani nyumba muzilalikira uthenga wabwino, atakulandirani dera limenelo. Nyumba imene mukamachoka musiye mtendere wanu umenewo. Akakukanani sasani fumbi la kumapazi kwanu muzipita. Chifukwa Khristu adatisandutsa mfulu kuti tikhale ndi ufulu, chotero tisakodwenso ndi goli la ukapolo. Maonena kuti goli si mawu amasewera, ngati maziwa dazibu kapena ngati maziwa ngolo. Chicha chihuku chicha chimahuka ng'ombe uku ndi ng'ombe uku, chimene chimachedwa goli, ndi chintanda chimachedwa goli. Ndiye Yesu akuti musakodwenso ndi goli la ukapolo, muzikhala ngati ng'ombe zimene zamangiriridwa munjira inatu. Munthu ukakhala pa goli la ukapolo umakhala ngati ng'ombe imene yamangiriridwa pachani pangolo, ndiye azikukwapula tiye uku tiye uku tiye uku tiye uku, meja amakhala ukapolo. Ndiye akuti musakodwenso ndi goli la ukapolo. Ukapolo umenewu tikafika ku nkhani ya dziko monga munthu, ineyo Mulungu sadandilenge ndikhale pa dziko pano ndiye ndikhale kapolo wa munthu kapena ndikhale kapolo wa chipani china chake, ndikhale under. No, I know my rights. Ndikudziwa ineyo ufulu wanga umene ndili nawo m'Bible. To the book of the beginning, Genesis chapter 1 verse 26, 27, 28, akuti let us make a man according to our own image and give him dominion. Tipange munthu muchifanizo chathu ndipo timpase mphamvu, dominion, alamulire. So pano dominion imeneyo ndi imene ine Mulungu adandilengera pa dziko pano. Ineyo pobadwa pa dziko pano Mulungu anandilenga kuti ndikachite dominate, not to be dominated. Akuluakulu mundimvesese. Mulungu sadandilenge ine to be dominated. Ine ndikhale kapolo wa anthu ena ake, kapolo wa wina wache. Anandilenga kuti ndikhale mfulu number 1. Kundipasa ufulu ndi kundipasa dominion, mphamvu yakuyang'anira zina zizonse pa dziko pano. Kamzika ya whatever kunyumba kwanga ndili ndi mphamvu. Mwayiona imeneyo? Kaya in terms of politics ndili ndi mphamvu. I have something to say. Zina zake zikamala kuika my opinion. Akuluakulu muzidziwa kuti ngakhale Bible limakupasa ni ufulu. Anthu aja amayankhula kuti iyayi ife ndiopemphera zimene sizikutikhuza. You are a coward. My friend, you are a coward. Mulungu safuna macowards. Akunena kuti musakodwenso ndi goli la ukapolo. Fa Mulungu sadakulengeni nuti mukhale kapolo and muzichita submit kuchina chilichonse chimene chili designed kuti iweyo ukhale kapolo. Zimenezo Mulungu amakana. Ine Benongo imene ndili pano si kapolo, ndipo sinzakhalapo kapolo wa china chonse. Ndikhoza kukhala mphawi, umphawi wanga uli bwino. Koma kuti ndikhale umphawi ndiye ndikakhalenso kapolonso, pamenepo ndiye ndikufa pawiri. Mwanimvesesa? Ndiye ndikufa pawiri. Ndili ndi mavuto anga ndiye ndikakhalenso kapolo wa munthu wina. Iyayi. Anandisandutsa ine mfulu kuti ndikhale mfulu. Ndisakodwenso ndi goli la ukapolo. He gave me dominion. Anandipasa mphamvu to dominate. I have to dominate. To dominate it, to suppress. To dominate is to show kuti ndine mwana wa Mulungu.
Mwaimvesa ameneyo. Ndifaja ke ndikamayankhula sindimayankhula ngati munthu wamba iyayi. Ndimayankhula with authority chifukwa ndimadziwa kuti authority imene ndimene Mulungu adandipasa ine kuti ndikhale nayo pa dziko pano. Ndiye wina amafuna kuti tikhale akapolo ache ayeyo ndiye tiziopa iyeyo. Pamene Bible kunena chilungamo likunena kumiyambo akuti chiyambi cha nzeru ndicho kuopa Mulungu. Kudziwa oyerayo ndiye lunda. Pa dziko pano ngati pali oti ndizimuopa ndiye ndi Mulungu. Ndiye chiyambi cha nzeru chimenecho. Munthu wa nzeru amaopa Mulungu. Koma munthu opusa amaopa munthu amene amampanga iye uja kukhala kapolo. Ndifa yake mkapeza anthu ambiri pa dziko pano ndi mayesi bwana. Yes bwana, yes bwana. And these are unsocial personalities, those people who survives on top of other people's problems. Ndi anthu amene amachita survive pamwamba pa mavuto anthu ena. Ndakha ndikuziyankhula zimene these are cowards people. If you are here on planet Earth, ndikumangoti basi amene zililimu mwemu basi. Kumaona kuti ukuphinjika zinthu zako sizikuyenda ndikumana kuti boma ndilo mweli umene ndiye ukapolo. Umene Yesu Kristo adabwera. Yesu sadabwere kuzangulalikira uthenga oti anthu apulumutsidwe. Adabwera kuzakumaswani kuti mukhaleso amfulu. Chifukwa amene ankabwera Yesu Kristo pa dziko pano pali maulamuliro ovuta kwambiri. Ndifako olimbana naye amalimbana naye iyeyo ngati mfumu kuti wabwera ndi ufumu afuna akhazikitse ufumu wake alande maufumu ena onse. Kupachikidwa na pachikidwa paja sana pachikidwe ngati mwana wa Mulungu. Ompachikawo iye amadziwa kuti ndikupachikidwa monga wa mwana wa Mulungu. Koma ompachikawo samampachika ngati mwana wa Mulungu. Koma mampachika ngati munthu mbava imene yabwera kuzalanda ufumu. Chifukwa zambiri zimene amayankhula zimatsutsana ndi maufumu anthawi imeneyo. Fa maufumu anthawi imeneyo amapanga anthu kukhala ukapolo. Ono mapemphero enieniwa amakhala ndi design yokuti muzipemphera chonchi musaduse malire. Mwayiona ameneyo. Nde akuti adatisandusa mfulu. Khristuyo pobwera adatisandusa ife mfulu. Nde ndife afulu tisakodwenso ndi goli la ukapolo. Chifukwa adatisandusa mfulu ndi pamene timaona kuna kuti si ufulu uyayi. Olo atatinamiza anthu kuti ntendere ufulu zimo m'Bible. Akuti ena amati ntendere ufulu pamene ufulu palibe. Bible imana kuti wherever there is the Spirit of God, there is liberty. Pali ponse pamene pali mzimu Ambuye pali ufulu. Ndeti kukhala mu dziko limene ufuluwo mulibe. Bwanji tiusake ufulu wathuwo Amalawi. Tiusake ufulu wathuwo mpaka titaupeza kuti ufulu wathuja ndiwu. Mdziko muno sikuti tangokhalamo. Democracy did not come from the blues or from the sky. Democracy is something we had to fight for, and fight so hard. Kuti tikhale ndi democracy. It was never been easy kuti tikhale ndi democracy. And the reason behind yokhalira ndi democracy timafuna ufulu. Ogawana zinthu equally. Kugawana zitukuko equally. Kugawana maphunziro equally. China chilichonse chochitika mdzikoli tikusonkherana tonse mdziko muno. Palibe amene sakupereka misonkho from chitipa to nsanje. Tapereka misonkho ijali apo ndeti gawane. Misonkhoyo ipite kumadera ikagwire ntchito zofanana. Koma mukapeza kuna kuti misonkho imene timalipira mdziko muno sitimagawana mofanana. Chifukwa tikanakhala kuti magawana mofanana, mzuzu ija ikufanana ndi lilongwe. Blanta ija ikufanana ndi lilongwe. Zomba ija ikufanana ndi lilongwe. Mangochi ikufanana ndi lilongwe. Koma sitikugawana mofanana. Ndifa yake mpaka na lero nsewa kumakanjira sunamangidwebe chifukwa sitidagawane misonkho mokwanira. Mpaka na lero Mombela University sidamangidwebe sitidagawane mokwanira. Nyumba zina za polisi zinamangidwebe chifukwa sitikugawana mofanana. Mwayiona ameneyo. In other ways, ena tikumanidwa. Madera athu chitengere ni boma Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Adakalimo mujabe mpaka na pano palibe chilichonse chimene chasintha. Sitikugawana mokwanira.
ufulu tilibe. Tiyankhule tikuopsezedwa ndi mifuti ndi matiye gas kuti tiyankhule kuti zimveke. Tikupeza kuti tikupangidwa nkhanza za mtundu umene kuti tisamagawane zinthu zija. Ngakhale zinthu zona kuti za personal use za kunyumba zimene tikanati tizizipeza munjira yotchipa tikumanidwa, ufulu palibe. Komatu Mulungu akuti Khristu adatisandutsa mfulu kuti tikhale mfulu. Tisakodwenso ndi goli la ukapolo, koma ndikaonesesa tili mu goli la ukapolo mpaka na lero lino. Kukanapanda kuti kulibe magoli a ukapolo, sibwezi DPP chaukumana ndi mikwingwirima, UDF ukumana ndi mikwingwirima, zipani zotsusazi sibwezi ukumana ndi mikwingwirima. Koma chifukwa tavekedwa goli la ukapolo, ndeti kumangoti yesi Bwana, momwemo moliramo ndikumamva kupweteka, ndikumaomberabe m'manja. Ndinaonapo ine m'Baibulo akuti ana a Israeli atagwidwa ukapolo kwina kwake, ndi amauza kuti tazimba, anthu amangidwa agwidwa ukapolo, ndikumauza tazimbani nyimbo za kwanu zimene mmayimba inuyo tizimve. Tayimbani nyimbo za kwanu zija ali mu ukapolo. Mukamaona anthu akuvina madansi, akuvina magule, m'misonkhano ya Malawi Congress Party akuumizidwa kuti tazivinani nyimbo za kwanu zija, anthu agwidwa ukapolo nde akuumizidwa kuti azimba nyimbo za kwawo. Kani yomvesa chisoni kwambiri, maufulu kuphwanyidwa mwa mtundu ngati umenewo. Lero madzulo ano chifukwa nkhani zambiri ndinazo mawa pano, koma madzulo pano ndifuna ningokumbutsana Malawi kunena kuti Khristu adakusandutsa ninu mfulu kuti mukhale mfulu. Musakodwenso ndi goli la ukapolo, wina sakupangeni kukhala kapolo okhala m'dziko lanu. Fa palibe amene Mulungu adamulenga kuti akhale kapolo, aliyense pamalo pache. Kandi wosauka pamalo pako. Zikakha kuti ukuzona kuti sizili bwino, open your mouth and talk. Chifukwa your constitution gives you right yofunsa mafunso pa zinthu zimene iweyo ulibe mayankho kapena sukuzimvesesa bwinobwino. For example, ndatusapo maaudio ene angapo ona kuti dziko lino lifunika forensic audit. Tisanapite kuzisankho zina, tione kuti kodi chuma cha dziko lino chaenda bwanji pa 5 years, kodi achakwera ndoyenerera tikanakhala tupanga ma auditing amene ndoyenerera kuti akhalebe pa ballot box, pa ballot paper imini. Ndoyenerera kodi chipani chinthu choyenerera kodi tipite ndithu mpaka tikavote pamene chuma mene chaendera cha dziko lino, ngongole zonse tatenga zasitikuziziwa kuti ngongole zidagwira ntchito yanji. Ndinayankhula zimenezi. Lero Trump akuti chani? Donald Trump, president wa America, so akupereka ma sanctions within 60 days. Ndifuna clarification ya mene mwaendesera zinthu, otherwise visa tiban, otherwise chanichi aid yathu imene timapereka ku budget ya Malawi tibana. Ndi amene ajamapereka mabilioni, close to a billion, tingoti 1 billion kupereka ku dziko la Malawi kuti liendesere boma. Ndengati aja akubana ndrama zawo, eti nde mukamati mukuchita pass budget, muchita pass budget yake iti kumene kuli andi kunamiza Malawi kukha. The country is bankrupt. Madonors akunyanyala chifukwa cha kubedwa. So ngati madonors akudziwa kuna kuti kunoko kukubedwa, what more ine peni longwe ndiyankhule kuti chani? Nde ndikankhula ndikulakwa. Okay, ngati tikulakwisa Donald Trump akulondola, muzidziwa kuti anthu akudzitsatira zinthu zimwachidwi kuonesesa kuti zikukhala bwino. Tathamanga kwambiri nanena makosana. Simungalandire aid kuchoka ku America ndikubwera naye ku Malawi kuno, ndikuitenganso ndikukayibanka ku America konko within a short period of time. Kuba kwake kopanda mutu. Lero akutulukira ndikuti anthuwa akumaba ndi atipase clarification ya zinthu. Otherwise ponena kuti tibana mavisa anthu ena mu dziko, tibana mavisa anthu ma government workers, akuziwa kuti ma government workers aba ndipo ndrama makasungisa kongo ku America. Akugwira numbava, akugwira nufiti. Mayiona amene. Ndepa zifukwa zimenezo mufuna anthu tikhale akapolo mdziko muno. Ineyo monga Ben Longwe ndakana kukhala akapolo wa munthu, chondichitikira chindichitikire.
chilichonse chondichitikira ineyo chindichitikire, koma zokuti ndikhala kapolo m'dziko langa limene ndinabadwira, mmene mayi anga anandiberekera, ndikhale kapolo chifukwa cha anthu andale akuti tisamazuzule. Ine zimene sindichitapo m'dziko munomo, chondichitikira chindichitikire. Amene akufunayo abwere, ndili muno Malawi. Mowes ndili kulilongwe konkuno. I'm here, ndabwerako kunkhatabe kuja, ndalowa mulilongwe as I'm speaking right now. Mayona, sindikubisa se, ndili mulilongwe muno pompano ndupita kwa DC. Kulilongwe konko ndupita kwa DC. Sindikupanga zoyesa yayi. Amene amaganiza kuti Longwe amabisala matani, ndili mulilongwe muno. Lero nali kuchalichi uko kwa Bishop Simama timakapemphera kumeneko. Mayona ameneyo tamva uthenga wabwino kwambiri kuopsa. Ndipo I want to invite you guys next week, come tizakapemphere kwa Bishop Simama this coming Sunday. I'll be there. Sindikuopa munthu iyayi. Nkhani ndionena kuti sitingakhale akapolo m'dziko lokhala lathu, wina wakatipangise ife ukapolo ngati kuli kuphako phani, ngati kuli kumanga komangani, but I'm here kuchita destabilize whatever spirit imene funa zichita dominate. Pamene when God was creating us, he created us to dominate, not to be dominated. And ndifuna ndiyankhule apa, there is no fellow man of mine who's going to dominate me pa ufulu wanga umene ndili nawo m'dziko muno. Anthu akuvutika m'dziko muno. That's cry. Anthu akuvutika m'dziko muno. Things are more worse in this country. Zimene anayankhula Bushiri zija, Prophet Shepherd Bushiri, zimene amangira zija kuti azipita ku South Africa, ifeso tikuyankhulaso zomwezo. Siti kusintha statement iya. Zimene anayankhula Dr. Tupele Mluzi pa exclusive, ineso kapena ifenso tikuyankhulaso zomwezo. Palibe kusintha kulikonse, kani ndiona kuti things are more worse in this country. Ndesi tuopa muntu ati fote ati alindia polisi azitimanga akatimanga kuno tikapezeka kuna Tenje kaku Blantyre katikapezeka kuti none of my business makosana. Ndikuze ndikasiya kalata kwa DC kulilongwe ndili mulilongwe muno ngakhale ndikumva mahululu amwendo ndikasiya kalata. This is more worse. ADPP adi tortured akumapanga torture. Wabwino akhale ndani. Corruption imene yachitika within 5 years ya Dr. Lazarus Makathi Chakwe. Tingotiso 4 years and some couple of months. Ndi corruption yopya kwambiri pa dziko lapansi pano. I don't think there is a country that involved itself in corruption like this our government right now. It's a shame. And we can't just stand aside. Ndikumango yanganira kuopa kuti maguti basi tizingo yankulira kumbali, basi tizingo ng'ung'uza, anthu azigona ninjala, basi choncho akuti kuopa kuti iye kuli area 30. I am here in this country. Mayona ameneyo. Amene ali ndikufuna kwabwino. Come duze makosana. Come duze. We can't continue living like this in our own country as if we are foreigners. Look what is happening to South Africa. Is that peace? Is that peace? Zimene zuchitika ndi Malawi ku South Africa. Ndizinzoti mungakontwe enu Malawi. Ndinamva my Joyce Banda pansonkhano wa kwa gender. Akunena kuti akazatenga boma nawo sazatumiza anthu kunja. Achinyamata kunja. I felt sorry for myself. I'm in this country really. How can you come with manifesto yona kuti uzatenga anthu kunja akaphunzira kuno azikagwira ntchito kunja? Is it not the same thing that Dr. Lazarus Makathi Chakwe has done? Kutenga nyamata kuno ndikumana kuti akagwira ntchito kunja ku Israel. And when I heard that statement from my Joyce Band, then I concluded that is why they formed the Tonse Alliance. Because birds of the same feathers flock together. This is not the time. Yokuti muntu abwere pansonkhanaze ndizatenga chinyamata chani muzika gwira ntchito kunja. Anyamata ti aphunzise mdziko muno okapanga benefit ndi anthu ena. Tipunzise mwana akhale engineer azikapanga magali moto ku Ghana. Does it make sense?
Does it make sense? We can't live in that kind of a country. Mukoza kuyankhula zambiri mbiri koma pena pake statement ikangokhota makosana ine benongwe ndi kugabadulani. Really statement imene anayankhula mai Joyce Banda pa agenda tizi kutenga. Let me tell you, ma foundation ndi mukumachulawa ndi ma foundation otanzana anali nawo. Foundation yoyamba ndziko muno ndi Dr. Bakiri Muluzi. There's Dr. Bakiri Muluzi Foundation in this country. Yaphunzitsa nyamata ambiri kupita kuma universities ena ni ma doctors ena namaliza. Yes, koma sana tute anthu kuti tiyeni muzipita kunja amapita kokha after ataphunzira. Koma simuzamva Dr. Bakiri Muluzi ali pachulu akuyankhula kuti ine ndili ndi foundation. Who knows that? I know. There's Dr. Bakiri Muluzi Foundation in this country. Ma foundation ananguyamba posachedwa pompa koma mene mukulala mukira nawo anthunu. Zukanga tikuti kapena ndi zinthu za phindu zina zake koma zomwe zoti kumatenga anthu tiyeni kunja. Mwaphunzira tiyeni kunja. So this country won't benefit. Tikamana kuti ndifa sogolera mati manama kumauza chinyamata ti manama chifanya nyamata chakaphunzira mukuatenga ndikumakaponya kunja inuyo azigogo nde muzilamulira dziko lino. That's very bad. Mwaiona ameneyo ndikapita kuma misonkhano ya UTM nkhani nde ndi chilima no manifesto, nothing palibe chichose. Go back ku misonkhano yawo kaya ndipachani ndipachani mukaone what is their policy. Mukapeza policy palibe kani ndi ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ngati kuti amudzutsa abwere azayendese chipani azatiuze mfundo. Guys, be serious. Be serious makosana. MCP ali busy ndi DPP, busy ndi Professor Arthur Peter Mutharika Mugwetse. Iyayi nkulu amene uja muza aza mugwetse ndi mulungu osadino inu si mulungu wa dziko lino. Mwaniva Dr. Dupere Muluzi munga mgwetse sinu aza mgwetse ndi mulungu mwini wache ndi amene aza gwetse inu simunabwere pano kuti muzagwetse anthu yayi. Munabwera kuti mukuzakonza dziko lino zimene zakukanikani. Ndiye mufuna muike no goli mukhosi mwa anthu akhale akapolo. Ine benongwe ndikuti ukapolo ife sitikufuna sizitheka ndziko muno za ukapoloso. Ndipo ndifuna ndiauza Malawi kuna kuti ngati Kristo anakupasani ufulu kuti mukhale mfulu ndithu ndifake munaona patali 1993 kuti tibwerese ufulu wa democracy ndziko muno. Nde ufulu wa democracy uja muli nawo wina afuna aziuphwanya ufulu uja akuike ni mukhale iyayi. Sopano ndikuuze ni strategy yabwino. Ine benongwe ndikuuze ni strategy ndikugabaduleni Malawi. Mukamuona wina akuphwanya ufulu wanu nanuso phwanyani wachi. Wacha uphanyike. Keep my word. Don't be dormant. Don't be doomed. Ngati mukuona wina wake kuti uyu akundiswera ufulu wanga ndziko muno iweso phwanya wache ufuluwo asamagone kumene aliko. Azima mwa sleeping tablets 50-50. Kuphwanya na maufulu, phwanya na maufulu. Sungaphwanya ufulu wanga ine iwe ndio ukhale wa ufulu ndziko muno. Ine ndiye ndizopa kuti ati awawa ndi ali ndi ufulu ambiri ine ndilibe. Hayi ufulu olotita kakhala kundende koma ufuluwo tikhale nawo dziko muno. Mmene Paul amalemba kalata kumpingo wa kwa Galatia kuna kuti Kristo adatisandutsa mfulu kuti tikhale amalemba kalata ali mundende kulembera anthu akunja mukhale amfulu ino musakhale akapolo a munthu. Dziko lino sitilola kuti achinyamata achitsikana azimayi ndi azibambo akhale akapolo. Makolo akamatumiza nawo ku sukulu aziziwa kuti achakwera azatenga after kuphunzira kuja akaponye ku Israel. Kapena mai Joyce Banda azatenga akaponye kunja asagwire ntchito. Iyayi tikufuna kutukula dziko lanu. Anyamata ngati mupita ku sukulu amene mudaphunzira titukula dziko lino zitheka awona ndi maso awo. Dziko lino tikuli achinyamata. Sitilola zimenezo. Awona dziko likutukuka osati kuti tiziuzana kuti ayi ine ngazatenga boma ndizakutumizani kunja. That's nonsense. Let me object. Nonsense. We want to develop our country. That is why timatumizana ku skulu za ukachenjere akaphunzira bwere ndi nzeru zina zija tikhale nazo tione kuti tingapange bwanji dziko lathu tisegule ma industries tizikane masomphenya ngati amene anali nawo anthu ena mbuyomo.
osati masomphenya ombabwerera kumbuyo, umasomphenya opita chitsogolo. Nde mukamatumiza ana maiko akunja, mukuti dziko ndazapanga develop bwanji. Yango ndikhuza imene makosana, ufulu wathu tuusamalire, tuulimirire, tuuyang'anire, wina asadilande. Chifolo Bible kuna kuti, uzisamalira ngakhale kolona wa moyo, kuopa kuti wina angalande, fa alipo olanda iwowo. Si kuzambala koma kuti ikabe kupha ndi kuononga, zili m'Bible. Ndazane kuti mkhale nawo moyo ndipo chuluka. Mmene likuyendesa boma ndi ndula moyo. Mmene achakwera kuyendesa boma ndi ndula moyo. Ndifaka anthu akungodandaula pina pali ponse. Pomangolira fo boma ndi ndula moyo. Makosana dziko likuwawa lokhala lathu. Achinyamata akumapita kunja uko sikuti akufuna muone ku South Africa zimene zikuchitika zija. Sakufuna to anthu aja. Sikuti akukakamira kukhala dziko line yake. Koma dziko laula nunkhampira chifukwa cha usogolero opanda masomphenya. Usogolero umene suona kuna kuti tingapange chani kwa chinyamata mango tizakukongozani ndrama. What's that? Tizakukongozani ndrama? No. Bring out something yote anyamata zita dziko muno. Tibwerese manifesto anyamata zatani zisango zikachitika muzapanga chani anyamata. Osati uzakubasani ngongole. Mukabasa ngongole akamwira muwa. Koma pangani zinthu zoti anyamata akhale busy. Azipanga ntchito zamanja, life skills. Dziko lino likhale kuti aliyese azikhala busy, aliyese azigulisa, anthu azigula. Kwacha usamango igwesa mwachisawa we. Tizionikire zimenezo. Manifesto mati yayi ngati we akufa abwere azakupangireni kampeni kapena kumasamira kwa akufa kuti basi mwakuti yayi. Kapena kumayankhula zinthu zokuti zimenezo zibe phindu sizapindula mdziko lino. Ine ndili pano Charles Benongwe ndikugabadulani. Ndipo ndikugabadulani mosayesa. Muziwe zimenezo. Ndikugabadulani. Kuseta usiku ndigabadula. Ndikuuzeni zimenezo. Munomo tonse tili ndi ufulu. Aliyesa ali ndi ufulu. Leave DPP alone. Ili ndi ufulu. Leave UDF alone. Ili ndi ufulu. Leave every inu. Ndifuna ndikusimikizeni pano. Stop this nonsense. Yomacho sana ufulu. Mpaka ufika machalichi kumacho so ufulu wazibusa. Mbusa kango yankula kunkoka kukamanga. What's that? Ndilekezeka ipamenepo mnali ndine Sir Charles Benongwe tikumanaso mawalino. May God bless you. Kristo anakusandusani fulu kuti mukhale mfulu. Chotero musakodweso ndi goli la ukapolo. +265 980 752284 098 0752284. Mane pamenepo munali ndine Sir Charles Benongwe makumanonse dziko.